ខ្ញុំសូមចាប់តាមកម្មវិធីខ្ញុំសូមជំរាបសួរលោកពូខ្ញុំសូមជំរាបសួរលោកយីលោកតាអ៊ំពូមីងនិងបងប្អូនសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃពុធថ្ងៃទី3ខែមករាឆ្នាំ2024ខែមករាឆ្នាំ2024គឺដើមឆ្នាំជាមើលកម្មរៀបចំរែងចាំសัตว์ដែលមានអបនិស័យសភាពចិត្តវិញ្ញាណជាចិត្តសัตว์សួរចិត្តល្អប៉ុន្តែនៅកលអារម្មណ៍ខ្ញុំគិតថាកាន់តយយូសភាពកម្មគឺនៅរែងតតអស់នឹងឯងបងប្អូនដែលសភាពគាត់ល្អប៉ុន្តែដូចគាត់កលអារម្មណ៍អសវៈធាតទឹកចឹងណាប៉ុន្តែដឹងធ្វើម៉េចទេគឺគាត់ខ្លួនគាត់ត្រូវតាសង្វាតខ្លួនឯងហើយទៅវិញ្ញាណជាគាត់គឺតតាគិតភ្ញាក់អញ្ចឹងគឺមិនអយុត្តិធម៌សម្រាប់សត្វទេកាលនេះមុននឹងខ្ញុំជូនកម្មវិធីទៅលពូសម្រាប់ចំណាប់អារម្មណ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំផ្ដួចជាសំណួរពីព្រោះខ្ញុំចាប់ដើមខ្ញុំនិយាយពីសភាពការគិតខ្ញុំចាស់ចាស់ខ្ញុំអាចនិយាយថាពីបទពិសោធន៍ខ្ញុំចាស់ចាស់ដែលម្ដងឥឡូវដែលលពូមានប្រសាសន៍ថាពាក្យភាសាខ្លាសេជាមួយនឹងភាសាយើងដែលយើងនៅផ្ទះដែលពេលកូវីដជាពេលល្អដែលយើងមានពេលសម្រាកច្រើនហើយទៅការអន្សំនឹងគឺការគិតយល់ពីមេរៀនលពូអញ្ចឹងណាហើយទៅខ្ញុំដឹងខ្លួនខ្ញុំថាពេលដែលកូវីដនោះគឺដូចថាជួបរឿងច្រើនណាដល់ពេលជួបរឿងច្រើនទៅភាសាយើងបានប៉ះច្រើនដល់ពេលប៉ះច្រើនទៅការគិតយើងខ្លះណាយើងអត់ទាន់បានអារម្មណ៍យល់ទេខ្លះណាយើងបានប៉ុន្តែម្ដងឥឡូវដោយថាពេលយើងជិះឡានជិះម៉ូតូអីក៏ដោយអារម្មណ៍នឹងដូចថាវាហោមកឲ្យយើងគិតណាពូវិញ្ញាណខ្ញុំដឹងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំសម្គាល់ហើយទៅក៏ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បងប្អូនតែគិតមិនយល់ទេអារម្មណ៍នឹងឡើងមកនៅទៅតឹងទេប៉ុន្តែបើសភាពវិញ្ញាណបានគិតយល់ហើយសភាពរឿងហ្នឹងគឺច្បាស់ណាស់ហើយទៅដល់ពេលអញ្ចឹងចេះតែគិតយល់ពីលពូថាវាគិតកលុំកលុំវាហោទៅចិត្តកលុំកលុំសម័យចិត្តអត់ច្បាស់ទេដល់ពេលកន្លែងហ្នឹងសម្គាល់អញ្ចឹងបានសម្គាល់ថាថ្ងៃហ្នឹងគឺពូខាងអានសំណេរពូទៅចង់សរសើរហ្នឹងឯងឲ្យនិយាយ highway ខ្ញុំដឹងថាអ៊ំឬក៏បងប្អូនយើងដែលមាន Facebook គឺអាចតាមទាន់សំណេរលោកពូអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានយើងដឹងថាពួកយើងសំណាងប៉ុន្តែគាត់អត់សំណាងហើយគឺថាកំណត់សាំងរបស់គាត់អភ័ព្វខ្លាំងណាអភ័ព្វគ្រុបឬថាអភ័ព្វតាមរូបភាពផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងណាដល់ពេលកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់បញ្ជាក់គឺខ្ញុំនិយាយពីភាសាឲ្យទៅខ្ញុំនិយាយជាឧទាហរណ៍របស់ខ្ញុំដើម្បីឲ្យជាសភាពមួយឲ្យបងប្អូនយកទៅគិតថាតើសភាពអារម្មណ៍ហ្នឹងបងប្អូនដែរយកទៅគិតអត់ឲ្យទៅរឿងហ្នឹងត្រូវគិតអត់ហើយទៅគិតទៅតើធ្វើម៉េចបើគិតចេញជាអារម្មណ៍យល់ណាដល់ពេលដែលគេបានអារម្មណ៍យល់អញ្ចឹងហើយបានសភាពដឹងថាពេលដែលដឹងជាអារម្មណ៍ដូចពូថាវាសើមដល់ពេលដឹងជាសញ្ញាវាស្ងួតណាសភាពពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងលពូបាត់ពិសាលពូផ្ទាល់ព្រោះលពូក៏ជាវិញ្ញាណយើងក៏ជាវិញ្ញាណនោះដល់ពេលអញ្ចឹងវាត្រូវតែដឹងសភាពដឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងដឹងដូចគ្នាហ្នឹងដូចថាដឹងប៉ុន្តែដូចថាកំរាស់នៃការដឹងរបស់លោកពូគឺខ្លាំងហើយទៅកន្លែងហ្នឹងដែលខ្ញុំចិត្តតាមតាន់ថាពេលដែលឲ្យជីចិត្តណាកណាលោកពូធំណាអសវៈលោកពូអសវៈធាតទឹកលោកពូធំហ៎ដល់ពេលចិត្តជាសម្រេចពូថាពូអណិតខ្លោចចិត្តដល់ពេលយើងអណិតធម្មតាដល់ពេលអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើតាមដូចចិត្តលោកពូពូលោកពូអសវៈធាតទឹកធំដល់ពេលឯងប្រឹងឲ្យខ្លោចចិត្តលោកពូចិត្តអត់ទៅពីពួកអសវៈធាតុទឹកទៀបខ្ពស់នោះប៉ុន្តែអាពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងយកពីកម្មឆ្លាស់ក្នុងអារម្មណ៍អាកន្លែងនេះខ្ញុំនិយាយពីបទពិសោធន៍ខ្ញុំទី1ខ្ញុំរៀនគិតពីអីរៀនគិតពីសភាពពូមានប្រសាសន៍ថាចិត្តកណាចិត្តមេត្តាចិត្តកតញ្ញូដល់ពេលអញ្ចឹងសភាពដែលលពូមានប្រសាសន៍មែនលពូនិយាយមកកូនអញ្ចឹងឯងគឺលពូឲ្យយើងសម្គាល់ថាចិត្តកណាសភាពតម្រង់ចិត្តរបៀបម៉េចមិនលពូយកចិត្តលពូមកនិយាយប្រាប់យើងអាណិតអកណាគឺអាណិតអសូរអាណិតអសូរហ្នឹងគឺពូសម្គាល់ទៀតតិចវាតែអាណិតកូនអញប្រពន្ធអញ
biệp chăng ạ pù vây ao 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 chăng ạ bắt đầu mà tiếc à cả nhà nó cứ miên cả chia sẻ kết yol pi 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 đi tha tục làm bạc kê mạnh mạnh chăng tới cứ tha nơi tầm miên chợ chia sẻ á à bây giờ nó pù pù mình đôi tha pù hoạp hoạp à rắm hoạp hoạp à rắm á pì pù dưng cứ dưng thấy cá squat chất nè hay tới chất nè hay dưng thấy squat pì pù squat chất nắng dương miên sự phép chất năng dương mình tự hào khi nghe khơi vì phụ dương đăng thà lấy dương cứ vị nhiên nó vị nhiên scroll vị nhiên scroll khi nghe cứ toàn tập kết vô nữa hay tới bên dương ở scroll kết vô chất năng cứ đăng auto mình tới chứ chất dương cứ chất sát thân tiệp được không mấy cứ miên phong tang đăng cho ba hà lấy chứ đọc về tập mình tiến phụ dễ pi chất meta mình phụ dễ chân chất meta mà mặt chân tê đọc về tập mình tiến chất cạn nà, chất cạn nà, chất mê ta, chất cạn tình yêu. Bên tay, anh không nâng cứ bù nhây, bì phù bù, bù mân bà xa tha, chất thân hạ bù mân mân buồn. Cạn nà mê ta mù tê tê ô bì khá. À tê tông nâng ô bì khá, tòa ta miên cạn nà hay nâng mê ta mà ô bì khá về hồ chăng ạ. Ơ nô, mù tê ta. Đó bê ô bì khá cứ, à tê tông nâng sập hiếp chất ọt anh, sập hiếp chất, đôi ta ô bì khá ba đồng mây lũ, sập hiếp chất nâng nhóm anh dễ bên tay. Bây đây nhóm bây đây chỉ phép chỉ nhóm cứ bây đây pu là pu miền bắc sang pi sập phép chặt chăng dân mình ao không ngờ làm năng ta dân squall ta dân chỉ dân dân squall chặt năng ọt hai tay đập bèn chăng hai ban ban nhóm chỉ được cơ tha đôi thao mình nữ ha máu không máu con sập bọ mình nữ nè sập phép chặt máu pi pram pu nụ đập bèn là lỡ nhâm trong dễ nhâm trong dễ nó cứ nhâm hiệp hòa pi sập hiệp chặt nâng hái đại nhóm biến kết tha ô mà đại khinh pu biến chặt dễ pi chặt tay và đan ti mũi ti pi à chặt tay và đan ti mũi ti pi chặt mấy tên nó đập bê lục pu mình dễ chặt chặt lục pu pu tha anh dễ chặt anh mình dễ chặt kê nè đập bê chân thứ đập bê và tao mất tiết mình pu hẹp dân tha pu trong và tao không muốn ao ti chi chặt cắt nhiều chất cắt nhú chia thoa mê vốn nóm của sao là thoa tiền lai đập bê chất cắt nhú cứ tha nóm dân đâm cái ba châu á à văng sờ đào chứ nghe hai sập hiệp chất từng ao nắng mình miên nó sọc không ai ao hai mình đau hai bên tay cái nắng à rầm dơ nghe dân thắm mấy hò rầm dơ ban hai tới pu biển côn dân mình đang tha biển côn tăng pin là dầu bài tăng pin mà đo lỡ mình biển côn ai tới tì pu sập hiệp chất dân kết vô chứ nghe ban dân đang tha vì nhiên tôi ta kết vô hai là sự phép chất tầng on nắng cứ sự phép chất nó không chất mình nữ ha đọc bên chân dân chất tầng kết vô chân tớ ban à rám dân mình sụp tớ đăng tha kết cái lãi năng của bố ở khâu ha thật kết cái lãi năng của ổn mình khâu đọc bên chân dân mình mê rám mấy để nhâm chân dân nó cứ nhâm tiến tớ tôi ban à rám cả cái này đọc bên chân mà sao mấy nhâm xô lục bố nhâm xô lục bố tha à rám có cái này nó à rám cổ rộp vì sự phép lạc nạ khóc khí là biếp mạch vì phú ní nhí bí ả rõm nhạc tà tù l vì phú bây khá tớ đôi tha khá nông ả rõm dân kết dân bánh chạy đạch mên đôi tha lục bố miên bà xa tha bây đại dân kết dô bí ca lạc băng rõ bọ kê ca lạc băng rõ bọ kê ụt hò tha lục bố lạc băng màu nhóm ụt hò chăng ạ mình lạc băng lục bố mình hô tớ đò sắp sát đò trái phốp chăng ạ à lỡ mày dễ đò trái phốp anh dễ ta nơi sọc khám ai chăng ạ chăng lục bố mình hô tới đăng câu na đăng na ban tua lê đập bên chăng dân kịch vô chết dân mình ban rầm cọp sọ rầm cọ cái hai tới dân kịch dân chăm xua sầm nụ pu mùi tiệt ha bao nẹp sen đôi dân thay cáp sen sen kia chăng á đại ban lẹ bong mà ao dân phân năng chăng dân ban rầm ấy bên tay cái lẹ bong à sập hiệp chi nhóm cứ nhóm nhóm kịch chăng á đập bên chăng lục pu miền bắc sa lục pu chơi áo tha cắt rầm cọ rộp ốc thì họ tha đôi sập hiệp sập hiệp thông thông sủa sủa cất ông ta tha lập bố mình hô mà ao tặng ngọc kia anh chăng tặng ngọc kia cứ lập bố hô ao ấy na lập bố đào ao vậy anh chăng to tạm biệt phía kia na bố mình đào ao mình ao nhẹ tiệp sẵn đập bên chăng dương mình cất vô thì ca đào ao nắng dương mình ban ở làm scop scop mình ở làm cọ cái hai tấc bên đẹp xe ở ban hô đôi lập bố anh chăng thương mấy bà ban ao dương phần nằng đập bên chăng lập bố miền bắc cứ ở làm cọp anh chăng nhâm tâm qua là rắm nắng tha đôi bông chín chăng mình có hồ tới chun lục bù chăng bông chín mấy ăn gì có ăn đẹp bằng mà bị rắm dân có to có đẹp bằng đầm bay dương bên tay bà có đẹp bằng là bay dương phong đẹp bằng là bay lục bù rắm dân thử thử mày rắm dân mày
ปันตายขนองขนองอารมณ์ขนองมนุษย์ตั้งปีนั้นคือยังกึดยลโดยគ្នាណាយើងថាกึดยลโดยគ្នាปันตายគ្រាន់តែលោកពូមិនហៅឲ្យមនុស្សទូទៅដល់ពេលបងជិញមិនហៅជូនលោកពូដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំហៅអារម្មណ៍ធ្វើម៉េចតែខ្ញុំឲ្យស្កប់ស្កល់ម៉េចបើអង្គថាបងជិញដែរលះបងឲ្យខ្ញុំមកដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើម៉េចឥឡូវអារម្មណ៍ខ្ញុំដល់ពេលអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំហ៊ានស្លាប់ហ៊ានស្លាប់សឡំខ្លួនក៏បាន ហើយហើយមិនស្គាល់ជាពាក្យណាដែលលោកពូថាវាសើមណាដល់ពេលក្នុងអារម្មណ៍គោរពវាស្មើស្មើមិនត្រូវនេះអញ្ចឹងស្គាល់អារម្មណ៍គឺចឹងណាខ្ញុំចង់លើកឲ្យហ្នឹងគឺឲ្យបងប្អូនសម្គាល់វាគោរពប៉ុន្តែវាស្មើស្មើក្នុងអារម្មណ៍ដល់គោរពគឺវាលំតូនពីខាងក្នុងហើយតែឥឡូវហ្នឹងគឺវាសន្តានមួយមនុស្សណាដល់ពេលមនុស្សដែលស្គាល់អារម្មណ៍ហ្នឹង វាថាវាគោរពហើយវាគោរពហើយហើយតែពេលឆ្លុះគ្នាយើងថាគោរពដល់ពេលចឹងតែយើងវាយញែកគ្នាដល់ពេលចឹងខ្ញុំថាអើយអានោះគឺជាលទ្ធផលត្រូវបានចិត្តនោះទេដើម្បីឲ្យបានចិត្តនោះគឺវាវិញ្ញាណវាត្រូវតែគិតអូអញ្ចឹងចំណុចចាប់ដើមដើម្បីឲ្យវាស្គាល់ហ្នឹងគឺយើងលំអយើងអស់ពីអាការៈគិតយើងពីអាការៈគិតយើងយើងមិនអស់គិតអមថាកាមុនចឹងពូថាពូលះបងលះបងពូលះបង ปนานัยให้บ่យើងมันกึดนั่นយើងควรมើให้นั่นយើងប្រើទ្វាទ្វាទៅជាធម្មតាធម្មតាវាអត់ហោនឹងទ្វាខួរប៉ុណ្ណឹងដល់ពេលអញ្ចឹងគេលះបងចង់ងាប់ហើយក៏ធម្មតាអាពេលអញ្ចឹងมันអីมันចិត្តអកតញ្ញូហើយចិត្តនឹងចិត្តតូចពីព្រោះចិត្តតូចអត់ស្គាល់ទម្រង់ចិត្តគេធំធំលះបងអញ្ចឹងអត់ស្គាល់ចិត្តអញ្ចឹងចឹងចង់ប្រិយចិត្តយើងប្រិយមិនចាញ់ហើយទៅដល់ពេលអត់ស្គាល់អញ្ចឹងឃើញពូចេកខាងក្រៅគ្មានលះបងស្អីផងនេ
tha hết ấy có dương ban đo à nóng cứ là tập hợp ban đo à squat chân cơ đốp squat đóng có cái này nó cứ nhâm chấp đam đây cân nhâm tha chấp đam nhâm chơi nhâm đăng tha ôi nhâm tha nhâm ban hai à squat cả cân bị bù bị nóng bị muốn nhâm phụ vải chân nhưng mà đang cân mai nhâm lại nó nhâm đăng luôn nhau má hai tay nhâm chấp đam sầm qua ô nhâm chấp đam cất vô nó cứ nhâm chấp đam liên cất tay nó nhâm phép bị phá sản nhâm nhâm phép bị tầm rộng cả cất nhâm nhâm thua nhâm thua à nó chỉ bắp bị sao nhâm toa nhâm nhâm kết rồi đi lục bù tha cầm áo đồng lòng phá sao còn bù vậy chẳng mau vì nhâm chỉ dân đang đái á dân ở dân đồng lòng anh khá đồng lòng khá na đồng lòng nghe nhâm nhâm thua ban kết bị hướng bóng à lục bù còn vô của xa pi mà pi Canada nhâm chấp đam liên kết ui của xa cái thôn mà na hai tay thu thiên rồi nọ lục bong lôi cả hai tay nhâm mẹ đâm thai vô mau rây đưa vô mau nhô tu phun phải phụ ai ôm mà tha nhóm mình cái tiệt bởi cái chút đây một bọn kê ăn dồn hai tay kê ăn dồn tới con riêng sẽ là anh này rong lúc thoa bị cái đấy nhóm chung áp bụt đau mấy tay nhóm kết chân á phải phụ hai tay bê mau anh chân bàn tay nó không chạy cá sủa được tha thoa mà đang khổ xa đây có thoa thu thi mình khổ nụ hai tay mà nó không chạy cá được tha bên dưới bị sập hiệp lúc cái xa đi đáy á bởi dân vô kê mau bị cái lô mặc là khó nhưng mày hiên vô nè à chặt chân cắt chân á, tao bèn chân tay nhóm thao ơi đi tu tập nôm, tao bèn hai tay giang chập đam squat sấp hiệp, đại phun dễ pi cửa xa nắng không phải sấp bóng ai giang chập đam đằng chân dương mình cắt chết cả đâu, à rắm dễ á, tao bây giờ bán chút mình nâng cái đau, bàn tay dây sầm qua, pi ca leo bong nú, chân ô bị xa mình không chặt dễ nghe, bàn tay dương đại bán chút to ấy ấy thế, tao bèn nhóm thao ơi, nhóm thao mày rắm tha, dọc nôm mà đây đi tham vã, nhóm khai tay kê chưa cái nia tới, hai tay đôi chân nó sẽ chở nó mình tự rước á nhâm chập đam cho nó bay dương mình kết vì vừa nhâm chập đam nhâm sẽ có rầm nắng nhâm thọp kết bị chật nhâm miền mạng miền cái mình là vì nơi liều đây vì vừa nhâm thọp kết hướng nắng bằng nhâm sẽ có chứ là sẽ có rầm lục bù á nhâm thọp vô mà nẹp pin nẹp mình nơi vô pin nẹp mình nẹp mình nơi cứ không rầm mình nát bàn tay nát á chập đam mình kết đi lục bù tha nát kề bàn tay ai mình ai kề chập đam mình kết á do máu mọi thứ ca cho mùi ái hot phẹt hai cái chân phẹt hai cái ấy bàn tay chất vì chất tàn nát đôi bàn tay là bên chân tay mình chập đam squat làm nâng squat bàn tay kết khuôn ai phù mình đang nhâm squat bàn tay cua sa squat này là bên chân à rắm khai chất cua sa đây cứ tha xua cua sa tha nhâm trong vô nè đi máu chân cái bàn tay dương bia đập rong ở đó hả là bên chân chập đam ô
Tập bè lại nâng tay nhầm chập đam riêng riêng mơ chặt khuôn riêng kịch vô chặt chẳng hai bàn pia lục bù dễ máu tìm mua riêng kịch pia sa riêng kịch vô chặt khuôn riêng hái riêng kịch vô chặt lục bù riêng kịch lục bù nâng bàn riêng riêng kịch pia sa riêng xua khuôn ai là tập hiệp hai tới chập đam đôi ta xua khổ xa xua anh chăng anh thì phù hợp nơi kê nó mình ăn phải khai chờ tập bè riêng mà hot mỏi chăng đôi đôi giờ rộng riêng nâng cứ khai khai khâu khai ai khai dân nom ok ở đây chẳng hạn dân kịch chẳng hạn bên tay không ở rộng cái dân đang ở miền trong bàn ai tê bên tay khơi đi phù hoa đi ai cao à hai tư kịch tiệt phù phù bê năng nhầm chập đang bị nhạc mê đen phù vầy đọc bê nhầm nhạc mê đen phù hay nhầm mê ở rộng tha cho ôi kê tà lệnh phù đầy nhầm chó ở rộng nhầm cứ chẳng ai đọc bê chẳng tư thay nhầm phù bá chất nhầm thế nhầm chết tà kết là người biết kết á ôi cứ nhầm chăng cái tên là bắt đây nhầm chăng là lại nhầm tao bên chăng nhầm nhập đam cứ chăng ạ vì bố score vì gì nó phần ta tao bên cái tới cái tham bơ ta rắm ăn dương đi mà bị dương sải mình này khăng cái coi dương sọp ta ăn sọp thì phần ta này à cắt rắm đại cắt chăng cắt đặt ra đằng thầm mà chứ phần ta nhầm ta tao sẽ vô thua cứ vô thua tụm rong dương cái tới tìm mua dương này ao giờ bò đó bê tì bê em bán dân kết thăm mà cha sở mấy cái luôn tôi ta kết dồn bí bố vì ạc khâu bánh tay vì ạc khâu bánh tay đây là bố miệng bà xa tha dân kết dồn bị vì nhiên năng tay cứ tha dân ạc là khóa tê bánh tay đôi tha bây dân vì nhiên đề chan nhưng đăng cho bà hai năng bánh tay đó bê chân tay bán nhầm tha ô tìm mô em bê lại sạp thoa đăng chìa rõm cứ đăng chăng ồ hai tay tôi bây chì dân kết dồn cả đời tôi ta vì nhiên chì dân bây dồn ai mình năng kết dồn đài bơ mình chân tê cứ tha cứ mình đang lên lên tam giờ ngay mình lên này sang kịch vô khu này nhá nhâm chập đam sầm qua chân tới ban ô ban nhâm sầm qua lục pu tha nhâm vô lăng ấy ban lục pu tha lục pu á đang bị bắt mặt sạch chạ pu mơ thâu khục hướng á ô à bây chân giờ mình chân chập đam sầm qua chân cái lại nắng ngày nắng nhâm chân về bị ai tìm muối nhâm chân về bị đặt kịch vô cứ kết vô bị ca lẹp bong rồi bong mà đừng mà nẹ màu dương cứ cắt chất scop scop bánh tay lúc bố cứ dương tăng scop scop hay tăng khổ tiết á bánh tay tùm rung đẹp xe đà át màn thơ chùm bùa dương hay tay dương dương ở đằng ở rắm ấy đại dương thử ni chân á dương ở đằng thật đặc biệt biết mày thở á dương nhầm ngay nâng nhầm chồng bà chạy bong bà ôn chân hay tay chạp đàm vô lại bìa đầy bùa miền bà xạc chìa tha lúc bố tê màu dương lúc bố kết vô tòa dương kết vô chăng tay tao kia tao kịch vô chăng pin anh em kịch vô lại em vô hai chăng lại nâng bông phôn bay sắp lập bù bông phôn xong qua rằm nâng đăng art kịch vô art of his sam kỵng rằm art chăng lại nâng yum chăng pachet up nâng yum sâm chung tilapu ruok nâng lục kay chia lục kay yat chất menu tìm mùi từ vô thò đam bay đọc tật thệ ở ruồi sấy đọc tật thệ ở ruồi anh nắng chăm nhóm vô tì pì menu từ ru nở đăng khó đăng từ sama sang gặp bạn anh nắng kết tắc cả vị chi tay che kết tắc cả vị chi tí muối từ đó tập thể rồi tí pí từ che kết tất cả vị trí đằng khâu đằng thờ tí bấy từ ruộng nới miền sầu đằng rương cua mình cua rương là mồm rương mình là mồm rương xóm rương mình xóm nâng sầu bóng phốn từ kết nhé chả bấy nâng á ở chỗ ba tí muối đó tật thể bàn tí pí tư ru nơi đăng khâu đăng trở tạ ca vị trí kết tạ ca chè kết tạ ca nâng tí bấy ru nơi trở miền sal ở đăng rừng đi cua rừng nu mình cua sẽ support clay chẳng hai bên đây kia chẳng viêm trơ tê viêm xong tê ấy chứ chẳng ạ à.
sal vô lấy bay nè tí muối đó tật thể ở bàn đó tật thể bông phốn kết biện đó tật thể ở bông phốn dưới mơ say tật thể nè tật thể nâng cứ thật đó ở bàn đăng thật nông lục ní say miền bất say ăn miền đó ở vị tranh luôn ai nâng miền ở mà bị ná lúc cây nâng đám chơ cho chung với nâng lan màu tô nâng tha việc cát mà bị ná đó tật thẻ nâng ở ruồi vô lấy đó tật thẻ ở ruồi cắp ca vi ở ó á ụ tẻ hồ cái là bạc miến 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 là cái là bạc miến bân mê đầy mùl bân mê đầy hỏi vì vô tới chân chia cầm lắng với bân bà anh đang bất ạ phụ vi miên mến cứ là bác miên mến cái lắng này cái là bác miên mến hay lúc cái miên này áp thông chân bông phôn trực kết ở đằng anh à miên anh à ọt vô lấy kết chùm ra ở linh thê ở đằng anh à bất anh à miên mến cái là bác miên mến cái lăng cái là bạc miền mền lâu cái ta o tăng o ăn miền ta vì miền là bị bệnh vì miền máu là bị bệnh vì cá là bị bệnh bạn dương khơi nhỉ chăng dương po tới tam phi tầng trăm nơi lâu cái nữa nơi thiên nữa kết ở với trẻ sả lá ở đá chứ đôi giờ bữa chu ở lăng nơi son mũ nơi sao tái cắm nâng cái lá bát nâng bàn này cái lá bát bàn này đấy cắm nâng vật tới chân cầm lắng bàn bà hỡi giờ ai cả ai giờ bớt chu cho tỏ chu không nâng cao vô lo anh nó ngay đọt thật thế cứ tha ắt miên chuột say sa chống ca kết ra bao bằng phổn ruột không nâng lô cái nâng vu kết tới thật thế nâng bị ắt chuột nè rõ ngay nâng á anh ấy có vốn cơ đôi à mình vô thua tầng lai cơ đôi à chia cồm lục xong sáng ngay nâng cơ đôi đó vì mình rùi đó tật thể vì mình rùi vô lá vì nơi chọc ở đường phúc nâng á phúc cát mà bị na anh ấy có vốn chất kết nâng á à chất kết nâng cát mà bị na vì tha bị phúc lục nâng miên là xa chất kết đây hà chất kết nâng cát mà bị na đánh biết tiết chất kết năng viên mình tổng khăn tê cát mà bị ca mơ khơi ca ban khơi à ban khơi đánh tất nhiên đánh tất thệ như lấy cũng ai bị toal như lấy bông ôn tờ dùl bị thật cam phal cam cứ lục cam cứ cả là bạc vớ chanh cầm làng như lấy phal rồi bạc cam cứ lục cây vô lẽ chẳng cam phó cứ cam mà cam lục cây vô lẽ vô đầm na thó cứ vô hạt phò cam mà cam lục cây vô lẽ đó bên đăng khâu đăng trái cứ tạ cả vị chi tạ cả cứ tạ cả vô đăng xong rồi mình xong đăng cua rồi mình cua anh không sao vô lẽ vô bên đầm na thó đầm bay đó tật thệ kết ở vị sa la nhớ lấy tam bông phôn chuộc tật thệ chuộc bà na muối chuộc phúc nâng cứ bông phôn ngọp à ca kết ra bông phôn ắt ắt tật liệt ắt vú ắt lầm hồ hạt phật vú nhớ lấy vì nơi chuộc à nhặt phúc nâng mau bị na nhớ lấy game nâng game kết hai phần á đâm bay rớt à nhặt à bị chiến chỉ sấy á như lá hạt ấy bập bột đã à bị chia bây giờ sang cả rá mấy công đã căn bây giờ sang cả rá mấy đã à bị chia đấy rùa cắt máu mà nên đang cắt máu bị nã cứ tham máu khơi chẳng ấy như lá khơi chẳng ấy
miền này thật áo vì chìa miền này ăn đang thăm áo vì ná đúng không ạ vì miền này chẳng vì miền áo vì chìa nó xếp hay chứ là chẳng bán bà phật lúc đã áo vì chìa nó mà nơi lại cảm nè đám ấy ở đang tha đó bê hãy sài áo vì chìa ta khơi cắn cứ anh ớ áo vì chìa thật thật thệ miền này thật hãy chùm rẻ thật thệ áo hay hãy đọc thật thệ bán này nó ăn tìm mùi, xa ma ta thể. Như là, mình này ta kết dư ở lý. Đăng thả lúc này cắt mà bị ná. Đăng thả lúc này cắt mà bị ná. Ở lý, ớt chuộp, ớt mình chuộp ở nhạt nà mùi. Như là, nông ca dư rồi bọc luôn cứ bị phục lúc này nơi sao ta cảm. Sao ta cả là bạc hơn nâng, cầm lắng rồi bọc là bạc vấn. Sao là bất nâng? Như là, cứ đọc tất thệ rồi anh nam mau pina anh nam mau pina anh nam mau pina ôi chà nhớ lấy anh nâng bàn bàn đọc tất thệ nữa bàn tất bàn đọc tất thệ rồi nâng mau pika slap thò giờ nhớ lấy nâng đọc tất thệ rồi hai bàn mà lên game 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 rồi nơi không lục cái à ta ca về chia nhớ lấy rồi chạm vào phút à dư lấy dương sạp thò dư lấy mình toàn bàn tay nà mình trời rùa khăn ông lục cây tiết rùa khăn ông lục cây tiết trời đang khâu đang trời kết tạ ca về chìa dư lấy bà tốt mà tiết trời miền sầu kết cua rồi mình cua dư lấy xóm rồi mình xóm thương chăng cua rồi mình cua dương bong kê thương chăng rồi mình xóm lớp ôn anh chàng cháu ạ anh nâng sầu rốt nông lục cây chỉ lục cây gia chặt mình nói tới dốt là bay nâng dốt thua đâm bay đó ta thệ ơi cả kết ra bò dương đất sừng vàng đất à lầy vì ớt tơ chương mông chương ấy ná phừ dốt lấy đó ta thệ ở ruột phúc nâng cát mà bị nà dương nâng cát mà bị nà phúc toàn há phúc thân ná ông bà tiến phục à phục nó cắt mà bị nà như lấy à vì chìa bà chìa sáng kà ra sáng kà ra bà chìa vì nhiên nàng vì nhiên nàng bà chìa nìa mà rô bà nìa mà rô bà bà chìa sá la chất nà phá sá vệ tà nìa thân ná ông bà tiến phục như lấy à nâng à phục nó cắt mà bị nà mà con tục nó cứ tòa chân nhỏ hắn á ở vì thân lý phù miền này thật ti cái lại ru nơi rồi bỏ dướng cứ vì nhân pra phi khu rồi bỏ dướng ắt miền tơ tơ na so như lại cả đắng rồi bỏ vì nhân pra phi khu cứ dồn cả đắng rồi bỏ vì nhân pra phi khu cứ dồn cứ ở rộng dồn ắt miền tơ trăng na bàn tay so pro dướng đó tơ thẹ ruồi hài nơi sau tại đó ôpa tiền tê tê như lại chính cha con tốt bán là bây giờ đó ốp tiền bàn như là bắn đà lấy cứ thá là ruộng bắt vì hài bán anh bắt ba ớt miên sát phóng như là ớt miên sát phóng bán anh thì ăn ruộng như là tôi ta hãy chỉ lắm thật luôn anh chỉ sát sân bán anh chỉ lắm đúng không ạ em với đúng không ạ thì ăn ruộng bàn như là bơ dưỡng dưỡng chi vì nhiên năng thẹn ruộng mạch ắt à, thẹn ruộng bàn tê ta thẹn đó ruộng cho hải như lại vẫn chỉ xa vì nhiên này kết từ lung từ lê ở hải chẳng bắn chất cắt từ nhú cứ bằng nhà chỉ thua mê vùng như lại cứ việc kết khóc trời hạt phòng con tô ấy ở linh bằng nhà việc đăng tầng ở hải pru với ấy thà pru với đó ta thẹn bán như lấy miền này thà vì chu ở linh nơi tổ ngáo là chu do sk à bồ lâm chu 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 là mù tật khơi bắn bà vĩnh khơi ấy khơi nhà bật cái là bạ bật hay là cầm láng bật hay lô cái nâng tầng à phúc nâng ta tế cứ vì nhiên bò tạm thuê tầng pram ta hai ạ thuyết tăng phạm năng tiết cứ niêm mà rụp à niêm mà rụp hết xa la dân nà xa la dân nà có ăn miên này ăn miên tỉ
Như là bố lô cây. Cất ở khơi thật cam mình ách bà dì lô cây bán đó. Cam mình ách mạc lô mà thì nắm khai chì cổ mạc lô cổ ràm bán. Vì nhiên đăng thà vì mình rụp. Niêm rụp, niêm rụp á. Chắp bị thằng ấy đã vì nhiên đăng thà vì mình rụp. Cứ thà vì nhiên lên đăng thà khu nãy chì xây hay. Nhóm hãy kê anh. Anh đăng anh không xây. Cứ miễn ta niệm. Cứ miễn ta mua thả anh không. Thả hãy không. Bắn này không ngờ rộm dù. Hãy không anh đang xây sao. Cứ thả chắp bị thằng ấy đại bia. Cho lòng. Thả bia miễn rút. Chắp bị thằng ấy nóng máu. Cứ vì anh đang thả bia chỉ xây tì. Tam bất. Vì chỉ xa cầm lăng hay bà chỉ đăng. Hay xa cầm lăng nó vừa vừa. Hãy. A cầm lăng thiệt đó. Cứ vì chỉ sợ bỏ. Vì nơi các bạn luôn với nó à. Vì chuộc thì nó vừa đồng pin đúng không à. Hơi đập bên đây tới vì chỉ làm tha. Vì mình sợ bỏ. Như là. Tạm bất nơi các bạn nữa không. Như là. Là kết chẳng tới sẽ là fail. Không các bạn dân sẽ là linh. Miễn nơi tha. Dân đọc tự thể rùi thời. Như là. Chỉ ông tìm mùi này à thằng kì kì mẹ dân đọc rùi thời. Sa má tất thể. Như lẽ. Đó tất thể. Nếu tại đó ốp bà tiến. Cứ đó thân nạ. Bò trời. Vì nhiên bò trời tạm phía tầng trăm. Đó hả nâng ruôi tiết. Cứ tại chi lô có tra chất. Cắp lên chư. Giờ có bật mà cắp đó đáy còn lên chư đài. Như lẽ. Vì đạch ốp bà tiến. Rô bó vì nhiên. Đã đăng tạm phía. Hoặc ngay cắp tới chư. Như lẽ. Bữa vì nhiên nơi ô bà tiền. Anh ốc đạch con tục ấy. Đạch thân nạp bò trời. Dù lấy. Bà dù lấy. Nè bà dù thua. Bà dù lấy ốc xa lạ sveo vương mơ. Ốc xa lạ vèo ốc tật thệ. Ốc miên xa má tật thệ. Ốc miên mà cha tật thệ. Nơi khăn ông ả rõm dù lấy đúng ạ. Chua bà phúc nâng ạ. Vì mình đang mau bì nà. Chua bà khuôn ái nâng ạ. Sở bộ khuôn nâng ạ. Thà mau bì nà. Vẹn đăng. Tao kết mình vô, thật lẽ nơi khốn nông ạ vị trí, đá trí ả nhát, đá vị nhiên ta rộng. Vô lẽ, game này chỉ game đá vị nhiên ta rộng ả nhát ả vị trí nó chỉ xây. Vô lẽ, chẳng mắt bà phút lúc dốc ả vị trí nó thật đá ả cái lãnh cam nọ. Bố cát máu nó cứ thả sát nóng vì mình đang máu vì nè. Cứ cả là bắt nóng mình đang vô lý bình nà máu thả bốn đáy rồi. À. Nóm bị tập bóng đáy máu vì nóm cát máu trong mỏng. Cát máu chỉ sát tụ ta chạy dù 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 bánh. Mà cát chìm nữ nó cứ tha việc đăng vỡ bị chân oan nà. Như lấy. Miễn nơi thả sát đăng khôn lá miễn ạ vị trí mỏng. Mình đăng thập hút nó máu bị nà. Mình đăng thập khôn ái máu bị nà. Cứ ạ vị trí. Chẳng bờ sạp bờ phút bờ dỡ cứ dỡ thả cam. Dương nó chỉ cứ cam. Đó bên chóng đó ạ vị trí rồi. Chẳng vô ạ vị trí ta đã thoáng cam năng. Dư lấy. Nhóm chiếc đọc cho nam. Còn tại. Rồi. Cả kết vô nó hướng ạ vị trí nó. Ạ vị trí bà giá sang khả ra. Nhóm thảm việc của vi ta các bạn mà. Cứ ấp rộng. Ạ vị trí cứ là ngực là ngùng. Là ngực là ngùng chỉ hết nó mới kết sang khả ra. Tớ à, mình à chê. Sang khá rá đôi bà bò sợ đại. À vì chí là ngực lùng. Là ngực lùng ống chìa hát nó mày cát. Bà bò sợ đại. Bởi tha bà bò sợ đại cát mà bị thịt đông. Thịt đông lê cho mùi sko. Lê cho mùi con nắp đã đam tới. Bạn cát chìa. Bạn cát chìa lại bà bò sko. Anh chê tớ. Vì thần nào ông tịnh. Đó bên là ngực lùng ống nó mày cát. Sang khá rá. Ôi sang khá rá bà tê cam. Vô lẽ. Protekam nâng khỉa. Cát mà bị ngất ngông. Hoa ngay ạc chìa. A vị chìa cát mà cát sang khá ra. Mà bị ấy. Thầm mà bị vi a vị chìa nông. Khởi nhạc vi a vị chìa ra. Thầm mì chuột. Hai vi mì chuột. Mì a vị chìa. Mì a vị chìa miên. Như lấy. Cứ mà krong vi nó cứ tha. Vi lọc tầng ngon nâng á. Bà phát thầm mà cha tất thẻ ấy. Cứ tha, vì đọc sài con tục mình ruột chứ. Đọc sài con tục thật thật thật. Vì ruột.
cứ tha dương cất toàn tài à miên cứ miên à ớt nó cứ ớt ớt sẽ lạc sẽ vơ miên cứ cái lạc bạc hay nâng cái lắng đại cái lạc bạc vấn lấy chanh màu à nó miên ạ à. Miên bất ạ à. Sạch cha miên nông ạ à. Hay à lô cây nâng à phục ai ai tầng khuôn dương nâng tiết cứ lô cây cứ thiện nâng khuôn dương thiện chẳng phục bất thạ à nà ta ớt miên khuôn tê ớt miên khuôn nâng dương thơ mách nhìn đắng thạc kết cám vì mình ai cài prai mà chỉ thiệt bàn tê chẳng khuôn nước ăn miên tê bắn nó về bò tới miên chứ lắm kết tới ăn miên tê ăn miên thả kết chẳng bắn khi nhóm prap tha mà nấu tu tử kê trời ca tí thống xâm lập chả lạch chả lạch cài kê chong tư bình bàn chong tư xìm riêp bàn chong tư nét bàn chong nó bàn chẳng ạ à. Nơi chứ ca, nơi chứ ca tu chứ. Nghĩa ta này mình chàng, nghĩa ta nó không bán á. Giờ là. Tại khi nhóm vĩnh cứ tha trời ca ti kết năng ta liền mà. Giờ là. Ta kết mình vô là thả phúc năng máu bình ná, khuôn anh máu bình ná. Kết mình đánh mình sẽ ách, mình sẽ xa lạc. Ồ, là vậy, ta liền vấn tế. Ngô hợp anh ruông ca tế. Máu bì ấy. Máu bì vì nhiên vô là trời mẹ. Đăng là ca kết. Hay là kết ta bị tuôn. Hơi vía vì nhân vật không mẹ nó. Vì sợ bái tam tân hà nó. Đó bê sợ bái tam tân hà, tam thuyết tầng trắng. Sợ bái tam tân hà nó, tam thuyết tầng trắng. À dương sợ bái tam thuyết khua. Dư lấy. Ôi, tại phá xác hơi bê tử đi hơi. Tân hà. Miên nơi tham vì sợ bái hủy trái bàn viên kết. Chẳng bị phục lục lừa. Khi nông à rõm vía, lừa. Lừa hơi bàn viên kết. Vì mình ắt kết tê. Làng thật kết ớt cái này, bởi là làng không mẹ. Tha xa về tình yêu tân hà, làng thật kết. Cứ kết tại thư mất bầm ra tân hà ta ngọt. Đó bên chẳng, muốn tập bốn á. Đó bên chẳng, cứ tha. Vì nhiên ông vi lên, tao chuyện đọc con tục tính á. Muốn tập bốn cho bà nhát ta. Kết ở cái nơi chia chẳng á. Cái nơi mà chia, kết kết tới cho bà nhát. Đó phải cho bà nhát thông ná, thông phục, cho phục liếm. Sẽ bài mòn. Dư lấy, phụ vị nhiên đang chìa rộm. Đó phải à rộm cho phục, tam phất cho bà nhát tê. Thả phục nâng mau bì nà, kết bìm khênh. Dư lấy, vì tới chú cho lăng rộm sẽ bài vừa rồi. Muốn tôi bông cho bà nhát ta. Kết bìm khênh. Đó hả nhát bìm bàn. Đó phải tới tới thì sẽ bài tới lúc cây viết ắt bù nó xóa mầm prong ri ru thơ bôn cả thân thơ bôn ấy phát na ban phúc năng tiết tham bách phát na tề bách thế cái tan tề nó mỏi lười mà nói đang tập ban này vậy là hơi ơi tại nơi khôn ông à bị chia nắng cứ khôn ông rớt mình toàn khơi thà à bị chia chia sai tế xong đây viết tầng ót ca kết rồi bao viết tầng ót sai tầng ót cứ cuốt tầng ót ót ai giấu chia chỉ bàn cà tì cút tung ạ mà ở tuần mình nè phải dồi thua cứ phải bớt thời nâng nhom tế à nâng bàn dồi lại à nhảy nâng bàn bắn nó bằng miếng nè nông mà hơi phải dồi hơi hơi cứ tha pro mình bàn tiết cứ tha bớt tha cả ai vinh tha trong kíp á chút cơm cát ấy cơm cát chút nát chút nếp chút cát à ăn cát thôi mong. Đối với rõ ngay vì vậy ta. À mà chia cứ là ngất là ngung. Cứ cả bà căn khăn prám thật chìa khuôn. Bà căn viên nâng á. Cứ ta thay. Chứ lấy. Ta thay mấy công lẹ tử. Hả. Bực khoan là ta thay sao này. Ông bà tiên. Anh ta thay cơ. Chứ lấy. Cả bà căn mấy ông bà tiên. Cứ chìa cả bà căn rồi bỏ vì nhiên nơi tạm thuyết dương tâm lẹ bên cà tỷ. Tâm lẽ đã ca kết năng ca tì. Hai viên dễ thôi đôi đăng chứ. Dù là à mà chia nó cứ nơi không phép là ngất là ngôn. Bà canh khăn pram thay chỉ khá luôn ấy nó. Khinh vi lọp ấy. Khinh vi dễ chút ấy. Hai ta phó cắm. Cắm phó. Cứ thật cắm. Phó viết cứ lột cây. Cắm mà canh lột cây. Cứ thua nó. Vì ta như vậy thật cắm phó nó cứ bôn bà bây nà nó. Khinh vi lọp ấy. Đó về cam phó cứ xây xây tiền ốc
កើតក្រោមហេតុនឹងផលយល់ទេអ្វីទាំងអស់កើតតាមដំណើរហេតុនឹងផលវាថាអ្វីទាំងអស់កើតក្រោមហេតុនឹងបច្ច័យហេតុនឹងបច្ច័យបច្ច័យនឹងស្អីបច្ច័យនឹងគឺហេតុអញ្ចឹងហេតុហេតុណាឃើញលប់ហេ ថាមីអវិជ្ជាមីលប់កុំនិយាយសំដីចេញមកលប់រហូតហើយសិលវាសិលយើងសិលគឺដឹងខុសដឹងត្រូវដឹងអលែងល្មមល្មមនឹងគួមគួនេះហើយវាសិលវាទៅកុំសន្លប់សត្វកុំអីណាណៃទៅទៅអបោសត្វសិលអលែងអីណាសុំសិលសុំអីទៅលើកើទៅណាត្រីទៅលប់អត់ទេយល់ទេថាសមាអត់មានសមាវិជ្ជាទេអត់មានពាក្យត្រូវទេ យល់ទេព្រោះវាអីព្រោះវាក្នុងអវិជ្ជារកមិនទាន់ឃើញអញ្ញត្តិយល់ទេគឺថាខ្ញុំថាប់នឹងនិយាយថាម៉េចថាដូចខោអាវចុងគីបយកមកជូតអានៀបកុំកើតអីកុំកើតហើយសត្វអីសត្វរដ្ឋមន្ត្រីសត្វអនុរដ្ឋមន្ត្រីសត្វអ្នកតំណាងរាស្ត្រសត្វអីអីចុងពេញមកទឹកពេញមកដីអូលោកសង្ឃអេសេយ៉ាអេសាយ៉ាយុធំធំនឹងទាំងអស់លើកើទាំងអស់តាជុះ អត់ដឹងស្អីជាស្អីយល់ទេវាដោះតថិមិនរួចផងដោះតថិមិនរួចស្ដាប់ធម៌យល់មិនដោះតថិរួចមានន័យថាស្អីស្អីទាំងអស់ដែលវាយល់នេះថាពិភពលោកមានឬមិនមាននេះវាដោះរួចដោះអុបទៅដោះអុបបាទទៀតក៏រត់អត់រួចហើយតដោះតថិមិនរួចហើយអត់បានសមាតថិអត់បានខ្សែវិញ្ញាណអត់អានទេ ឡើងទៅគិតទៅដល់ពេលអញ្ចឹងអាខុសហើយត្រូវនោះអាហ្គេមលេងតកាវិជានោះវាអត់បានទៀតយល់ទេអត់បានទៀតអត់សល់ទៀតអត់ដឹងថាសមមិនសមគួរឬមិនគួរអីអត់ដឹងទៀតអញ្ចឹងនឹងរួនឹងរួបានសម្រេចយល់ទេមច្ឆាតថិគឺថាផ្លូវអារម្មណ៍វាគឺផ្លូវអារម្មណ៍ភាសាវេទនាតណ្ហាមច្ឆាតថិ គិតមកចេញមកបានមច្ឆាតថិដល់ពេលទឹកលិចលោកនោះបានទៅជាមច្ឆាហែទឹកអើយថាវាលប់សពគ្រប់នឹងរងថ្ងៃលប់អត់អត់អត់ល្មមជាដឹងនិយាយថាម៉េចវាលប់លប់គឺថាអាខ្ជារងថ្ងៃនឹងរៀនអភិធម្មរៀនគាត់ណាហែងមើលវាញ៉ៃរៀនអភិធម្មរៀនកើត ហ៎ធัวគឺដំណើរកកម្មបង្កើតលោកីអញ្ចឹងឲ្យរៀនកើតឲ្យស្ដាប់ឲ្យយល់អានេះយល់ស្ដាប់ឲ្យយល់រៀនមកយល់ហ៎យឺរៀនតាសាយមករដងគាត់និយាយនោះគាត់ថាលោកសង្ឃណាលោកមកបួសរៀនអចេះចាំធម៌វិន័យអញ្ចឹងចេះចាំធម៌វិន័យ ចេះចាំធម៌វិន័យរៀនសូត្រអចេះចាំធម៌វិន័យអើរៀនសូត្រអញ្ចឹងហើយបពុតតែអត់មានបរៀនទេបពុតបញ្យល់តើធម៌មកទៀនហ្នឹងយល់ទេតំណាធម៌ធ្វើបញ្យល់ហែងតើរៀនអ្មេចអាលោកកៃមិនទាន់មានផងយល់ទេតើរៀនគឺមានកណ្ដាស់មានបិចទេយល់ទេបើលោកកៃមិនទាន់មានផងមានបិចមកពីណាយល់ទេគឺថា អង្គុយស្ដាប់ហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងបើលោកកៃគេថារៀនរៀនហ្នឹងហែងហងឯងរៀនហ្នឹងរួចពងរៀនហ្នឹងប៉ុន្តែយើងគឺយល់ស្ដាប់ពូបញ្យល់ធោះយល់ទេព្រោះមនុស្សរស់ជាលោកីយចិត្តនៅក្នុងលោកីនេះត្រូវដឹងបីទៅយល់ឲ្យបានបីទី1យល់ធោះ ដំណើរលោកីដំណើរកម្មមកកើតលោកីដើម្បីឲ្យមានសមត្ថភាពដើម្បីជំរះតថិអារឿងកវេងកវានគិតមិនយល់មិនដាច់មិនស្ះអស់លីងជំរះជាតថិមានន័យថាជំរះជាការយល់យល់មិនជំរះដល់អេសកាទេអបុលទេឈូឈូឈូឈូឈូទៅឲ្យនៅមូលប៉ុន្មានទេមិនជំរះថ្នាក់ថ្នាក់ពណ៌ត្រូវទេ ជំរះថ្នាក់តថិអាភពនឹងកើតមកពីណាអញ្ញនឹងកើតមកពីណាចិត្តគិតនឹងកើតពីណាដេញវាដេញឲ្យអស់តថិ
ao chia ra sẽ là tật thể anh nâng bàn đo tật thể rồi vô lấy đo tật thể nâng bàn bán sẽ mà tật thể cứ play rắm cứ tha bị khang khâu nữa mà cha tật thể nó tha xa về tận nhà toàn hà nó cứ mà cha tật thể hãy play rắm tới cứ tha xa về tận nhà về tận nhà cứ tha cứ vì nhiên đang tha xa nó chỉ về tận nhà hãy lan thực kịch hãy mơ hát phở hát phở cứ chỉ hát phở này cam bằng cái lục cây chẳng hạn vô hát phở nó cứ vô cam bằng cái lục cây nó vô lại ta ca về chia cứ men hát phở lại việc kết kết ta ca về chia đăng khâu đăng trời vô lại kết ta ca về chia tới đăng khâu đăng trời hãy hãy từ mất nhà bắt chân nào bắt chân nào là anh cái sông từ lắc chân nào hãy hãy xem anh là cái chui mình chui rồi tê hãy cân mơ nè chui nè xong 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 lạc xong chân mà tư dư lạ á tư hát phá tạc cà vị chìa mà bị hãy mình đang ở hát phá tạc cà vị chìa nó mình ngọp nè ngọp bênh bà tên dư lạ ô tê hồ vì búa vì hai khuôn vía đò mà phết à bà vì hai khuôn vía ở đó mà phết miễn nơi thả vì sắp thoa dô là hai bàn vì tờ bùa chẳng sắp thoa dô là bàn sao ta sao ta mình ở rây bà cốt mà ở rây bà cốt bùa tới vì mình ở đó mà phết bà đó mà phết vì mình sắc tì dư lấy bù vì sắp thoa dô là hai bàn tờ bùa mình sắp mình bùa hai bàn sắp thoa dô là nà dư lấy sắp thoa dô là hai bàn tờ bùa đó là bố mình sắp thọ dụ hai mình này thật sao ta dạng tạch ở đây là bậc cụ ở đây là bậc cụ bố tới mình là đòi mập hết ta cao về chìa cháu bà vía sắc mà vinh nè cháu bà vía sắc mà vinh bà sắc mà vinh miên này thả vía mình là đòi mập hết nông hai dư lấy bà vía mình là đòi mập hết hai vía phút kế tha đòi mập hết ca vì bố nú vì ai cái cơ rút bầu chìa vì tha vì ở đâm phết nó chẳng vì nâng chìa hay là phết ai vô lẽ chẳng ạ à, bà phút lúc kết tạ cả vì chìa chẳng ạ à. Mên bà phút cầm nọt tê bà phút cầm nọt tha cô nè sá rốc cả đói ai ta xí xa vong xa bờ tới hai tha ở đâm phết hai hai đà phết sắc mà vĩnh cứ tha ai ta sắc mà vĩnh bà phút hai à chào thọc tiệp hai hí hai con kia chào thọc tiệp mấy vô lẽ cái đại thế ế khóa phong pru vì út thà vi ở đó mà phết vô lẽ ở đó mà phết miền này thà vi sắp thò dù bàn sao ta rùa cháy bàn vi tờ bùa hãy vi thà vi ở đó mà phết à bà vi thà đó mà phết dưng cử rút bầu chia trong ngọp trong rùa cho bà dù ấy tạo xì nữa đó bê lờ cơ sắc mắc ca bà phuôn chẳng miên này thà ăn cà vị buồn ông mình làm phê tê vì phụ tiền hai yeah, bạn đang khâu đang trai ta cà vị chia nhớ là à nóng hay là phê trăm tù bởi hay là phê trăm tù thao tiền ngoài nhớ là hay chê kế xa thao tiệp chẳng à bởi vì thao tiệp mến anh tha mạch mà anh mình chế khâu tiết à ta cà vị chia nhớ là đang khâu đang trai anh à, đang khâu đang trai chẳng trai rồi như là đăng khâu đăng trời rúa khăn ông lô cây trời đăng khâu đăng trời anh đang tạc ca vị chìa đam bấy kích tạc ca vị chìa đăng khâu đăng trời bán to là play rõm trời to là tại sắp thoa dùl như là đắp thoa dùl bán sả mạ tật thệ miên này thầm mạch miên này thầm đọt tật thệ ruột đọt tật thệ ruột tật thệ ông pi lô cây đi cứu tha đọt to là linh nơi sao ta sẽ đẹp bất cứ gọi là bạc mối nâng cam mùi như là cứ mù lắng cứ cầm hay nâng cả là bạn nâng cả đá lắng cứ hai vừa vớt bằng cả cầm nâng dư lại anh nâng ngôi bàn bật anh lúc cây nâng cứ vì nhiên đang tạm phía tăng trăm khâu cả bật tê dư lại đó bây dương chầm ra ô hà lý mà anh sẽ mà ta thể dư lại sẽ mà ta thể hai mà anh mà lên game ta cả vị trí nâng cả đang khâu đang trời dư lại ruột đang khâu đang trời hai đang xong mình xong đang cua mình cua xa là chẳng bày tí muối vô thua vô lắm đâm bay ấy đâm bay chìm ra ta thệ
chấm rác ta thay ốc bì xa mà ta thay ớ bì mà chá ta thay màu xa mà ta thay ấy cứ thác đó ở linh ở luật ở rừng ca dù lúc bì phụp lông đó tốt là chấm rác đôi ếch ca chú chú bì phụp lông cháu lá chú nơi sao ta cảm dư lá à nóng á kìa đó ta thay không đó ta bông đáy đó ta thay rơ cởi chống bà chấp chú bà xa mà xa bất đó ốp bà tiền game đó con tục bàn xâm rạch dư lạ bà hãy mình chọn chân cha con tục tế á à, ruo nông lục kênh tử dư lạ ruo chia sát an à tàn tử tử hỏi dư lạ bàn tay mà nữ vi ạch đó sẽ thế ruo mòn vi ạch lăng thập bị phụ lô cắt mà bị na khá luôn vi chia sai vi kết tập thơ bon lăng thang xuống nữa vi ạch đó sẽ thế ruo mòn lăng thang xuống mạch ạch miên thô á cắt tử nhu phong ạch bà nhá dư lạ thoa cắt nhu chỉ thoa mê vùng nuông sắt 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 à mai giờ phú mà cứ vì miên ọc cắt sắt thoa dốt á cứ sắt sắt nở ơ sắt ruộng mán này sắt đầy chan vì cái bài đó vì cái bài nó bị chết là nơi cái bài dương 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 tới kia dây cho dây lang chay dây cho dây lang vì dương dương đó thuê khua sắp dốt à đầy chan nó cứ chết là ruộng ơ chết chết mà nâu trên kia mà nâu chết chỉ sát xua như lấy chắp bị mình đâu tới cứ xua như lấy than cả đá nó mình đâu nó chỉ sát xua sát xua à crom kem phát mình đâu như lấy bắn là mình đâu đã hai thằng mình đâu cứ mình đâu sạn mình đâu sao à nó ngọn mình đâu men sập bọ mình đâu hai vị nhân đây chán rư vị nhân prum vị nhân ấy nó hai mình đâu tê men tê prum cứ prum là ngay như lấy mình đâu cứ mình đâu sạn mình đâu sao như lấy anh nó cứ đôi bầu ấy nó cứ prom nơi không sợ bọn mình đâu như là bắt là mình mình đâu cứ prom prom ấy mình prom thầm mình nào tiếc prom mình nào kia như là bù prom mình nào kia bị nắp vô thua bàn không ai cất mới bị nắp vô thua bàn không ai quan là vô thua bàn năng á không ai đăng thập bù trên là hai hãy cất mới mới anh ở riêng tay phong riêng bị khốn nè bớt sao lấp tao ngon chẳng bộ vi rằng ngày nữa việt tha anh lọc việt tha anh chuột bắn tái vi ăn hiến mà chua bà chuôn tệ vi mưa tới vi mưa tam sập hiệp hàng cầu dây tới nó cứ tha ăn chuôn bịa phong phạch hai trăm mưa tới ta ban chuyên tới sầm đây pu căn là lư dây căn sẽ mà po chẳng mòn chết ai pu không muốn chết ai cứ pu không mới đăng tơ mới sập phim cái bà pu mới đăng tơ mới sầm lên pu mới cho ba tơ như là cam muốn lắm cái lá khai em toàn đồn tịch phong mà cái lá chân nắm mà bạn pu đăng là đồn tịch anh lấy một ngày đồn tịch vì chết ó chết đó tim mình chọc vào chẳng bạn prap không mới tha kết tập bị vô thua tơ là không công kết tập riêng pu bàn chiến anh bàn chiến năng bố chết kết hai vì sao nà rồi bọc mùi nâng vì bằng phải lửa à bọc hai à bọc đăng nà rừng nâng nô à bà nà phụ viết thơ mách tập quốc chất viết có ai vì tha dương lọ anh chàng cho nó vì mà tha tê bà bọc tha công thơ chỉ đi quốc chất rồi bọc gồm phía lô như lê vì nâng chăm ta dung tê chăm ta xế tê thật tức lịch lục nâng máu cứ xế chơi bọc ôn chăm mơ ta à lời chăm ta chăm biết nhầm ta mách ai vì vô lấy tê cứ tha khoan là chăm tập biết anh đâu hãy chăm mớ bấm sẹt hãy chăm mớ bấm sẹt a à, pu vi tông o ha pu mình sẽ kết tê tại pu kết à côn ban màu chữ lp hay nè hai à lp nâng tiếp có anh mình sẽ kết này anh na vi mình sẽ tầm nồng anh mới du hỏi tham vi mình tầm nồng vậy là bắt là lo anh mới tầm nồng này lọc cứ tha vì chọp nâng phục nâng hơi chọp phục bất đó ta chọp phục bất cứ pha xa viên máu pha xa viên bị trẻ tư ạ pha xa viên anh em mốc ạ pha xa bằng cá đau vì nhiên bằng cá đau vì nhiên pra xa là chật nạ bằng cá pha xa dư lệ nì anh chẳng mắn thà anh nì xa là chật nạ dư lệ vì nhiên pra xa là chật nạ bằng cá pha xa
giờ là chẳng mang anh thử đại trên nữa chọn vậy tha vì chính pi nê tư giờ là chẳng nghe à khang bạn đại ni mục á mục mục á men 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 anh ni mục ấy anh ni khnong đại ấy anh ni khăn này mục à mục mục mình nữa đó bị tới à tới cha hay đó bị mà mình tham ăn khơi mục mình che che mình thấy đó bị hãy chỉ làm phá sản nó tới che hãy máu mà vẫn khơi che mà chỉ làm phá sản thà thà kê và ca đó thà lục cây miên đó như là hãy ăn vô thua chỉ làm à chỉ làm phá sản bài ta ta chủ ác có chỉ làm thà bật thay nứng bật thay kê quân rơ bản quân ô như là bởi quân đang tập thay nâng thay bà quân quân mình ô ấy như là anh bây giờ ta nâng hơi anh nhiên phù xa nó kia thay bây giờ đôi con không anh xa ô xa mình bàn cài như là ui anh rô à ô tê hô xe xe nâng hơi vô mà bây giờ rừng thôn như là ô tê hô xe xe nâng bằng chạy thay mạch bằng chạy thay anh nhưng bây giờ đó cầm rất á bạn thấu ưu tiêu hôn bạn như là à khi ấy lên lâm khơi nhé ở ta cái xu vía biệt lên lâm ta à như là miền tây thạc miền nè na và dây thua bàn thì bùa đang bị đà màu cái vay bùa vay trơn na ở bùa liê bắt này hãy kết hai pha là à lê mình ruồi bùa bùa ao cái ta là hồn bùa ao ấy bùa vô cái là hồn hai anh nè vay phú nó cứ thả ăn miên rừng bây giờ tê vô lẽ bác về từ ca láng bà chơi phong tóc mù vì nó cứ thả bác láng dây hương anh mà dây hương anh nó trong sao vô lẽ anh cái rong tì cái lạc cho nam cho cứ thả bị ọ anh dây hơi lo đất mì anh thả chai lo nó là chứ mơ mầm chai lo chai mẹn vô lẽ hai phú ắt khó vọt tôi bố ai hãy ai chạy âm nào chạy ấy anh thăm nó thua mà tiền tệ với tất cả mùi na của anh ảo tóc mùi từ mùi na của anh ảo như giờ hãy mình giờ hãy ọt hãy mình giờ hãy khát nó bên chẳng âm miên ấy thở liền tệ cứ tha bố như vậy bị kê đài bánh tái mình mến như vậy là hậu tệ như lẽ anh vậy hãy anh phải nói chậm này rằng anh miên là bỏ anh xâm lập áo ta kê như lẽ hãy ơi nâng ơi à đương trăm trai đương lọ đương cứ thả chấm này đằng ớt mi pina ơi ban tê cái thả ớt ban ca à nâng ớt ban si đại tê không biết là ban tan vậy thả tẩu ban tái đương bất cứ chấm này đằng nâng lừa thuộc tâm bát ấy thằng ngọ men và bất thà thua mà tiền che ở tiền thằng buồn hãy đáp bên chẳng cứ quay mà làm bay say ăn ruột cái đó ăn cái đó là vay à về tất cả là có chơi như vậy anh về tất cả anh chơi như vậy anh dù tới với xa anh rồi à lấy nhiên phù xa nó mùi thì lại cái tham bị na vay không biết sao mình là bạc tê anh vay mà đâu xa ta có buồn năng ấy ta rơ ta có lại ngộp năng bro anh miên là bỏ anh ao kê mến nà hồi chất anh chất ao mến nà bà hay mình dỡ ngộp à khá thế nhỉ anh bây giờ là hốt mà cơ tha chlong cắt khuap bê tu của anh mình ơi đắc anh tam phlâu mà lhot anh mau lhot đẹt mau lhot mà lại nó như là tha mau bị ai tha mau bị anh miên bỏ ao cái mẹ miên là bỏ ao cái mẹ na như là miên thua mà tiền nữa phải vô nữa như là thua mà tiền sẽ ao tiền thằng buông nữa như là anh ao cái mẹ hay đập bê vì miên là bỏ mẹ anh mình tha có hai sao tới đang tham miên là bỏ ao cái mẹ hãy kết tới mình đang ao cái mẹ hai vía nó cứ bạc láng dây bị ảnh bạc láng dây bị ảnh miên mau bên nè như là anh nhá tôi bay dây bị vía cái đời dây bị na cái đời dây bị rót tháp bị ma cái đời dây bị cái nạp ba bạch hang cái đời dây bị lục song cái đời dây bị chia bờ rót cái đời anh ôm đời cá bận vô là hột bận vô hạt phân môn anh sanh than than đi cọ than nô cọ anh chắc môn sanh than thằng miên hạt phân như là đào bên trong mình nước sẽ đáp tới một bán chậm này đằng như là ý anh prap á hãy thử gọi cái lãnh tục môn á mong cô sạp á mà bị prom á nghĩa nè khu bởi riêng mà bị prom á dứt lấy ní bì bọn chân em á bì bọn pram rồi chân em bì bọn bà bọn
bà niêm xăm nạ cô đó máu à lấy pi nâng tờ vinh nhá nâng bà màn pi bọn phải mở chân tờ mốc tiết ơn tra cạp dù lá ơ cầm láng tra đăng rồi bỏ bà bụt ơn tra cạp lớp cứ thế miên bà nà mà nấu miên ấy chài mà đoàn ạ ơ linh mà xa hai mà rít chùm ra anh tiệt láng tiết á tinh đó bê nâng mà nước chập ra miên nước hiện lộ ấy nhá lộ đòi khuôn miên á vật chia xa rít chùm ra anh tiệt à vật chia xa rít chùm ra anh ta cắt là ngất thái cứ vật chia xa rít chùm ra anh này miên này thập lư tạm thuyết tặng pra mày ngất thuyết khúa chập ra ngất à chẳng vật chia xa rít chùm ra anh ta ra cắp năng tiệt à đó bê là hai hai cho tụi mình mà xa tiếp bán thích thi ôm mà xa tiếp bán lãng tụi mình mà lòng tiết lãng tụi mình anh cái hai on thả cạp bị cạp môi tự cạp môi cái hai miếng on thả cạp mình mà lông bị mà cạp tới mà cạp bên này on thả bị bà phút môi tới bà phút môi on thả cạp là mơ tầm nữ lãng đó là giúp bà mấy mơn chân nắm nó hãy cho mà bình cho không tích mà đó mà chân nắm mà đó mà chân nắm cho mà đó mà nữ à giúp bì mơn chân nắm bàn bà phút bà niếm sẽ em mẹ trái trả đằng trả đằng hơi anh bẹt cả đá nóng bàn mòm đồng tiệt dù à chẳng mang thả tinh sở bột mong cùi sạp bà hơi tên đi dù lắm anh dây tăng bì anh bác ali phì mềm lấy nu anh dây bà tha là khao anh nâng à anh chóng lụa cả chồng này anh chóng bác cả lãnh lên nâng nâng cả chồng xa đây bán việc ọt cả lãnh bác dù lắm tôi chua mồm sao nóng đâu kìm chua ai tôi chua anh đi không phong dân chua anh không phong cho ngọp cho ngọp luôn nó tôi bỏ lấy bỏ cái sắp dư lấy kìm tăng sạp phong à cả nóng không đó bị bà chàng dư dư tới kì sạp lăng cho ngọp đó sạp lăng cho ngọp kìm bắt tiết anh than tí tiết á chả mơ cho anh lên cái đá về xe lên cái đá về xe chả mơ ta ao ta là khao nâng lên lo mớ à cô nó ta hai mày mà mơ là dù giúp ai là lấy men anh tha lấy nó công ta thả anh phong người ta làm sao đấy bạc phi làm bực là nó cùi trìp nó một cái tụng bài cái tụng cùi chạm trìp đúng không chạm sao thả tư nè à ở phía nâng tới tới mớt tới đó chỉ cá nâng tới đó mà trục đi ra cùi chạm thì anh kìm yên bàn đây bàn buồn thế anh ta phê anh nhìn phu xa nó mà vay ở tích ở tí anh thằng bực tích anh nhá mình đang ngọp ấy anh nè xa nè dư lắm anh nè xa nó mà vay tục với những khai ngọp anh nhú cứ tha bia việc kết ăn chứa lắm đâm bay bán kết dư bán à rõm dư bán tôi là vì nhiên vật trời mẹ hay vì nhiên vật không mẹ nào ủa sao ta tha mình là bách co dương cho vì dư ơi anh đang dạy thầm mạch mong à anh đang dạy thầm mạch chứ bố biết á à. Cứ tha à vậy đã anh ao nó cứ tha tu tư xâm ra mà nữ cớp nè mình bà căn bù xa tê anh mình bà căn bì nà kê tê tăng ô hay vì nó thông minh là nữ xa vừa đi lọ cho mùi dương à vì ảnh lý phí đá nụ à đó bên chân anh như nà thật sao vì à bạn bà giáo cháy anh thấy tiếng ngọp tăng ô khí hơi bánh tay vì ảnh chứa à bố vì nhân vật vật đó là mắt không dương xua vía là mắt là hai thật khó à mắt là hai thật khó nè cái kết khó hay mắt là mắt kết khó à mắt là hai thật kê khó nè ai thật kê bà chạy nè rong vía cứ khó như là vía tầm bình không chạy tầm này vía tầm bình bánh là tên lan vấn nọ tìm mình chơi ạ như là đó bê hình chấn không là rong vật vật đó đã hai thật khó cứ à ná chi lán bị tìm mình chế mà bình vinh à nóng sợ khó thọ bố ấy thật khó nâng rộng vía à rộng vinh bà vía như lấy hai à mắt đã hai thật trời à ná chi khởi ánh mắt trời à chẳng ạ à. Ất đăng khó ất đăng trời anh rất là dây vía bà dô vía ất đăng khó đăng trời đăng cứ tha bà dô vía chô chất vía nát vía rất là tha dương nâng miên là bạch trong ban vía tập lập mà mình viêm mau tỷ viêm mau tỷ chẳng ạ đó bên chẳng nó khơi à chia sạch tử à chia sạch tử tê và toát á vô ta đạp bị mốc á nè đạp bị mốc chè vô mà đi ăn khoạp đi ăn khoạp
ti bẩm phật đó à chia sẻ từ sự lập ở vía anh đang chẳng nói nè anh ấy có vốn đâu bị cơ vậy chứ lấy do anh nhiên phu sa mà đã bị mất nè hay anh ta vay đã ở vía tới vay vay anh ấy có vốn tới anh nhiên phu sa trừ anh nhiên phu sa anh ấy có vốn coi skim thầm lặng ai anh nhiên phu sa đấy màu màu rôm khuất tao hơi vì vì vậy cách mua tầng rúa vì đôi vì vậy tha bu nâng cái chân từ chúa bay bu mình hiện chúa rút kích à lấy đó côn rồi mà anh ấy quan nâng cứ vía nâng bu rút kích tiệt bu vậy hơi vậy tiệt sắp kia mình bạn tha anh sợ bằng phật à mà nữ vậy hai phật sắp kia mình bạn nâng anh mình tục tê vậy hai hết phật sắp kia mình bạn nẹt tam khyom có mình trời khyom tam nẹt có mình trời dương vậy hai phật sắp kia tự vinh tự bơm vậy lá nên na trời chiêng sắp đời sắp trăng anh prap tha anh vậy hai phật sắp kia mình bạn nâng anh trăng mình bạn thế anh block chờ hai làm vô lót đó anh block chờ đang bị thằng a sơ tự khyom chế tiệt ra anh mến dương chê nè anh dây hương dây sắp hai phần mình bàn dư lắm dây sắp hai phần kia mình bàn mình khó anh ta bắn năng sợ anh tha nà dây sắp kia mình bàn anh sắp nà mình lọc hơi à số ta bà ôn chê tham mình bàn chê tê chê đòi hai phần cứ mình chê tê à chê đòi hai phần cứ trời ta hai ấy bàn chê dư lắm hai phần muốn bàn chê cưới tới ta à chê tê khó tiệt khó thông ăn chê lắm chứ lấy hay vì cái sâu ta bà ôn chê ăn miên chê phong anh thang dây hát phong lắm đi mình bán chứ lấy bạn anh lúc đúng anh tục về là ôi rộp khai rộp chân em mà hơi dây sắp đi mình bán cái bị mau thân dây hát tập bay chứ lấy thang anh khlát từ anh khlát chẳng tới đó về lấy anh ôi hai mòn ta anh lấy hai về hai về à chưa mất tóc mua nữa à chấm dây chớn công dây chớn phải tóc mua lư ta tóc mua bật cướp à bật tu sập cái tay chỗ à tóc mua nó miền này thà mày miền này thà công thà bài bê hai khăn bị sa tới lại tóc mua nó mong tư yeah đó lấy tiền à anh ấy có muốn ở tại vì màu giấy con trai vì màu giấy cứ thà công dây chớn phải bài tập bài hai về lên cứ tha nhóc vía nhóc run vía nó mong cá bị mấn là nhóc run vía nó anh bảo tha ao su vía đừng thục nâng su thật chất kết nâng mau bị na nhớ lắm su thật bắn nâng là chất kết nâng mau bị na đó bé vía tha mến mau bị chất kết tê chất kết ở bàn cá tê mau bí cá mờ khơi cá mờ khơi mà bàn cá à say mờ khơi say nè mờ nhớ lắm ao su thật bắn nâng tử ao thật su thật bắn nâng tử cứ tha vi ngoáp hơi cứ tha anh đang bị chụp ảnh nhát vì chú ở đó không ở rộm dù bảo vệ nữa vì chú ở đó đó ở rùi tật thế như lẽ anh đang ghen đó tật thế hay đó ở bà tiền đó bây giờ đó ở rùi nữa ghen đó còn tốt của muốn tập bố đó tật thế như lẽ đó bây giờ đó tật thế vì đó ở rùi vì chụp còn tốt vì chụp ảnh nhát phúc nè vì chụp ảnh lãnh ảnh phúc nó rồi khơi nè như lẽ vì anh đang phun say đó bên trắng anh ta khi dương thà ao xua rừng ao xua rừng vì chất kết năng say kê cát mà vina chất kết năng như là ớt miên say tập ớt cát mà bị chất kết đi bị phun lốc tập mưu năng cát mà bị chất kết đi cát mà bị chất kết ngọp hơi vì thà ớt miên tê cát mà bị chất kết đi ngọp hơi cái lá bạc vơi trên cầm lăng bồ bồ thác miên cầm lăng này nà xem anh cam tê như là ui cầm khẳng nát cầm vừa bà cà lục cây nữa nha mấy tờ tê mấy tờ tê ạp bán tê bà ạp miên cầm tê mấy cà lục cây cả như lấy bắt nó khoan tham vì mình bất như lấy vì mình bất chẳng tê hỏi dương xù vi tha phúc nó cắt mà bị nà vì tha cắt mà bị chết kết ô ạp miên xoay xóng ạp miên cà lạp bại vừa lấy lên cất chanh món vậy đôi mình score hạt phong chống nó nữa như là tầm na hạt phong nó chia tầm na cằm bằng cái lục cây
cam nó cứ cam phao nú vì giờ cam phao nú cam cứ lục cam cứ cam cầm lăng phao cứ lục cây giờ lại chẳng tầm nào cam mà cả lục cây nó cứ miến tầm nào hai phao chẳng bất tầm nào hai phao muốn anh kết á kết ở trời nè kết ở xuống nè hai phao môn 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 nâng cát say mối khăn ông lục cây cứ hai phao môn giờ lại hai phao môn cá than là ruộng nó ruộng nó hai phao ai cá là bị mạch chứ lấy than nó luộc nó bị cắn cắn hai phao ai chứ lấy hai phao môn bà hai phao môn không muốn anh ta kết ở khơi à bà hai phao môn á mà sợ rầy vậy mà anh kết vô là vô lấy anh vô là hai phao ôi ta hai phao môn cứ kết bán được không kết bán được không kết vô bán được không ព្រះពុទ្ធលោកប្រាប់ហើយថាស្អីស្អីក្នុងលោកនេះគឺកើតក្រោមគឺកើតតាមដំណើរហេតុនឹងផលស្បបានណាហេតុផលមុនអញ្ចឹងបើហើយខឹងបើហើយស្អប់ហើយស្អីបានស្អប់ហើយស្អីបានខឹងហើយស្អីបានស្អប់អញ្ចឹងបើហេតុផលមុនហើយគឺថាខឹងនឹងត្រូវហើយព្រោះវាត្រូវដំណើរកម្មកម្មលោកីយល់ទេហេតុផលមុនបើហេតុផលមុនគឺអញអាចគិតយល់បានទាំងអស់ឲ្យតែហេតុផលយល់ទេ đó về kết vô on nâng hơi bằng đó sẽ thể rồi nhỉ chú chú lúc cái nâng chú nó xóa tay à ca bất nó à ca bất nó cứ là bà muốn cằn như lẽ à nó ngồi áo ta hai phát áo ta ca cái ông đầm nà hai nâng phát cứ anh kết vô bàn áo ta kết cái ông đầm nà hai nâng phát cũng linh hồ sĩ chụp một chút chụp cả tới hai phát mất chụp quá chiêu lần nó mong xong bây tập prum ho ban ha ban prum đã lên tất bán có tâm nào hai phần đấy anh mình tâm nào khóc chụp ở nhà tê bạn mới tới chụp đôi chụp chân như là ho ban ha ban đã lên tất bán nó bạn anh đăng thằng đã ban ho ban nó mau bị hại tay như là miễn hai tầm ở sai sai con ông lục này cứ cả cầm hai tầng phần môn như là bởi hai phần môn cứ ba dương ai kết bàn tầng than là ruộng việc cả đồng mạch với than là ruộng thơ thơ tia khăn thơ tia ô thơ trong cá tê như lại bởi cái là pa vân má trên cầm lăng thịt lớn cứ cầm lăng thịt lớn với cái đai trong ngon à cái là à cầm lăng thịt lớn nè cái bài cái là pa anh là anh ta chỉ thịt lớn đó là ắt đó có đau nè anh ruộng không kém phốt đó là ắt cầm lăng thịt lớn là ắt đó với cầm lăng thịt tức là ắt prum so thì vi hả chuyện nè như lại vì nơi ngay vì cầm lăng thịt lượng đó bây giờ cầm lăng thịt lượng ở trong cái đó vì nơi ngay vì cầm lăng thịt thực vì cha châu ở đó kia vừa lại cha châu trong tới anh đứng dưng vừa bàn ta vừa lại trong nửa prad rồi bỏ dưng nữa nửa prad dưng vừa bàn miễn nói thả lúc cây tầng ở cát cầm hạt cát cầm tầm nào hạt nó bao bà cát cầm tầm nào hạt phải anh cất vừa tầng ở vừa lại bà cất vừa tầng ở cứ đọt thật thể ủi vừa lại mình nói sáng ngày cái trời ca ti thông xâm rạp chả lạch riêng ca cho bà kì ta đó là mà rơi ta đó là ai ai trong cái tên này không bán ta nó không bán chăng anh ạ tì anh ta đã thua tầm nà à ca kết bỏ anh nâng áo vi ta lìa kết mình sẽ ha mình sẽ trong phục nâng mau bì na chỉ vật nâng mau bì na anh kết toa khơi như lẽ prung nè xa lô ca xa mặt tập hiếp nâng vì cha anh nạn nhiên à như lẽ kết đông ta lìa ở linh bà hãy kết mình toán bà hãy mình sắp anh hãy vô từ kết bình tế hãy mình xóa bùm xa lô rửa ọt tì tất nhẹ miên bọn cát cả đá và tế hãy hãy dưới câu câu chuyện đọc xa mấy hãy mươi dù dù lấy đọc bê tức lý dưới với tâm chóng hãy tâm ná chóng à ta bán à